Evet, Zippo çakmak taşı değişimi. Görüyorsunuz şu deliği. Çakmak taşımızı eski bir çakmağımızdan, gazı bitmiş bir çakmağımızdan çıkarttık. Bu delikten içeriye yolluyoruz. Gazı bitmiş çakmaktan çıkarın arkadaşlar bu arada. Yenisini falan almayın. Yani herkesin elinde illaki var. Zaten biz bu külleri buna göre veriyoruz. Herkesin elinde illaki vardır. Vardır illaki, yani çıkar bir yerden. Arkadaşınızdan falan da alabilirsiniz. İllaki vardır birinde. Yenisini almayın. Yok diyenlere gönderiyoruz, adres verin. Yok diyenleri bizde var. Bu kadar basit. Yaptın mı? Bu arada bir parçamız da kayboldu şu an. Ona rağmen yapacağız. Diğer hiçbir şeyini göstermedik ki oğlum, sadece onu attık. Yayı koyduk içine ondan sonra. Sonra vidasını taktık. O deliğin bir de vidası var. Yayı koyduktan sonra. Buradan Aynen. sıktığımız zaman yay geriliyor. Buradaki çakmak taşı buradan çıktı zaten, şuraya göre. Şurada çıktı çakmak taşı. Bu vidayı ileri götürdükçe, gerdikçe yay da buradan baskılıyor. Ve ileri çıkıyor o çakmak. Aynen öyle. Yani şu an kamera çok iyi değil ama bu videoyu izleyenler zaten çakmak Zippo hakkında bilgi sahibidir büyük ihtimalle. Muhtemelen o kaybolan parçayla ilgili bir sıkıntımız var şu an. Yapamasam bile YouTube'a koyacağım. Başta da Zippo çakmak değişimi yaz. Değişik. Sonuna kadar izlesinler. Bundan sonrasını izlemeyecekler zaten. Ama olabilir. Evet, oluyor, tamam. Gerdirdikçe oluyor. Sıkıntı yok. Gerdirdikçe oluyor arkadaşlar. Videonun sonunda olacak büyük ihtimalle. Şu an çakıyor mesela ama ben biraz daha güçlü bir kıvılcım istiyorum orada. Daha güçlü isterseniz birazcık daha gerdirebilirsiniz. Görüyorsunuz şu an gayet iyi. Son bir dokunuş daha yapacağım. Bu kadar. Artık siz ama bakın eğer siyahsa, boyalıysa Zippo'nun kabı, bunu bununla yapmayın. Vidal yapın, bunu bununla yaparsınız ama buna korksunuz böyle. Vida ile yapın aynen. Vidal yapın. Yani kötü duruyor. Ben bir kere yapmıştım zaten ama artık önemli değil o yüzden. İşlem tamam mı? Öyle zannediyorum. Arkadaşlar uzun bir video yapmayacağız. Kısa tutacağız. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Can arkadaşlar. isteyince yanar. Can isteyince O yanar. tamamen sizin Zippo'nuzla alakalı. Aynen. Yani bunları... Kiminin Zippo'su canı isteyince yanar, kiminin Zippo'su da Zippo'nun sahibinin canı istediği zaman yanar. Evet, karakteristik özellikleri farklı. Bunu zaten hani açıklamaya gerek yok. Zippo kullanan arkadaşlar zaten biliyordur. Aynen öyle.